Эрэ биһин бите бу Дьулустан Васильевич Егоров Чурапчы улууһун спорт комитетын халайааччыта турар. Дьэрэ Дьулустан Васильевич, быйылгы сыл 2005 сыл Чурапчы улууһугар төһө аасты түмүктээн эрэр. Быйыл булаана Чурапчы улууһугар аан бастаан булаанаттан январьга бары билэрги курдук тааскай бирииһигэр улахан тустуу буолан ааспыта. Ол оннуттан биһиги хамаандабыт бастакы күрэхтэһиигэ бастакы миэстэни ылан чемпион үрдүк аатын ылбыппыт. Онтон барыта аһылламмыта. Январь сүүрбэ төрдүгэр булаана биһиги Афанасий Кириллович Сапоновпыт 95 сыллаах юбилейнай мероприятиетын аҕалаабыппыт. Ол оннуттан биһиги быйылгы комплекснай спартакиадабытын 19 көрүҥҥэ открытиетын оҥорбуппут. Оннуттан хапсаҕайтан аҕалаабыппыт. Оннуттан 19 көрүҥмүт буллаҕына бу декабрь ый аҕыһыгар саҥа түмүктэммитэ. Нэһилиэктэр кытыларынан күрэхтэһии буолла. Уонна быйыл республика таһымыгар Аммаҕа ыытыллыбыт дьэ доруобуйаларынан хааччахтааһын дьыл күрэхтэһиитэ чытуонан эмиэ. Дьэ, оннуттан ол адаптивнай көрүҥнэргэ үчүгэй улахан спартакиада буолбута. Оннуттан биһи дьоммут наһаа үчүгэйдик кыттаннар. Онтон туох диэххэ кыра тиийбэтэ диэххэ сөп. Оннуттан төрдүс миэстэ буолан хааллыбыт, биирэ онно хааламмыт. Онтон буолун то спорт аата спорт индиэбитэ ким эрэ кыайыахтаах, ким эрэ кыайтарыахтаах. Онтон биһиги ол диэккэбит аныгыскыга аныгыска күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэммит оттон бастыыр иһиги сиэппиттэн эрэнэрэбит. Быйыл ол адаптивнай көрүҥнэргэ үчүгэй баайы күрэхтэһиилэр буолан аастылар. Аммаҕа Амма өрүс үрдүгэр үчүгэй баа кыраһыабай айылҕалаах дойдуга биһи дьоммут сүрдээх үчүгэй дьиҥинэн көрдөрүүлэр көрдөрдүлэр. Онтон открытие курдук эмиэ туохтар бааллара хаһан да киирсибэтэх көрүҥнэрэ киирэннэр бастаан үөрэн-көтөн доруобуйаны хааччахтаах дьон оттон бараллара кэлэллэрэ үрдээх уустук буолаайы. Онно бараннар үчүгэй баата кэлсиэннэр бэйэлэрэ эмиэ спортивнай дух кэлэринэннэр уже адаптация бараллар буолаайы. Онно быйыл Чурапчы улууһуттан Константин Капрунов Бастаан Яргын күрэхтэһиитэр үсүө киирбитэ, онтон дьэ Кубок Байкала ити туһунан эмиэ кырдык. Константин Капрунов хата быйыл үчүгэй баадак аҕалаабыта эмиэ. Ол курдук оттон Ериҥҥэ тиийэн үчүгэй баадак үһүс миэстэ буолла. Иннигин аһака дьонум эргэтин барытын үтүктэ. Аны булан Кубок Байкала тиийэн ким Жербаевы кыайан бастакы миэстэ буолан эмиэ дьэ олох үрдээх улахан үөрүүнү көтүүнү аҕалбыта аха дьонугар эргэтигэр. Бу күннэ уонна дьэ бу Күн бүгүн волейбол күрэхтэһиитэ буолар хассын өйүүн дьэ хапсаҕайга мастадыһыыта дьэ кубоктар буолаардылар ичэ туһунан эмиэ дьэ Чурапчы хамаата хайдах бэлэмнэнэн аастай уонна күрэхтэһиигэ киирээри турарый. Оттон хапсаҕайга оттон былырыын оттон арый мөлтөх кытыыппыт так быйыл былаана дьэ тэһин тэринэммит оттон киисэрдии былааннаахпыт. А так былаана мас тардыһыытыгар былаана эмиэ оттон быйыл главнай тренербытын эмиэ хаҥа уолу Молука Бассейн диэн эдэр уолбутун анааммыт ол уолбут кыттан команда туруоран быйыл киисээри бэлэмнэнэ сылдьаллар. Ону таһасыҥҥаттан көрдөрүө булаары. Туох көрдөрөр дииллэри. Түһүлгэ көрдөрүөҕэ. Уонна Чурапчы уруккуттан Чурапчы спортун ааттаммытынан өссө даҕаны спортивнай күрэхтэргэ ситиһиилэр кэлэ турдунар диэн баҕа санаабын этэбин. Махтал. Барытыгар кэлэн иһэр саҥа дьылынан уонна бары доруобай буолуҥ. Быйыл республикаҕа 100 сыллаах улахан юбилей. Онон бары кыайыыны, хотууну, дьолу, доруобуйаны.